oh. Para king aro, yareta-reta nga lo. Areta. Pamakli medyo. Alright. Terak. Alright. Hey. Happy New Year! Happy New Year po! Happy New Year! Barangay Saplad, mga kadaya. Ito lang titerak. Ito ako titerak. Aroy, may lobat yan eh. May sirayo. Magkain na kayo mo. Akapelo. Barangay Saplad. Alayin ka kay guys. Orang ding mga kadaya ko. Karakalda.
May walala? Punong kula rin. Kadaya. Kadaya! Alright! Alright! Santo Rosario, Barangay. Santa Rita lang. Nakalakay din eh, participation. Barangay Santa Rita. Tilapia, ano tilapia? Santa Rita. Kabaning Karelan eh. Barangay Santa Rita, Cabanan eh. San Isidro. Barangay San Isidro. Barangay Santa Catalina. May parusa ko. Kadaya, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, Kadaya! Happy New Year, Kadaya! Kadaya! Barangay Santa Catalina. Master. Lourdes. Barangay Lourdes. Tan, itayi kaya tan. Tan, tan. Ano yan? Jenny Kadaya. Happy New Year, Kadaya.
Alright! Barangay San Nicolas. Alright, alright, alright. Eli natin. Nah, yang barangay par. Santa Maria ito na say. Barangay San Pedro. Boss mo, yung ano yun mo. Piyari ka dyan. Sayo ka na doon! Repa, repa, repa,